Dios no está con el pecado. Con el papá. El hombre peca, Dios no está de eso. Tiene misericordia. Porque a veces Dios lo sabe todo, sí, pero Dios no manda a pecar a nadie. En vez de Dios que pasar, porque Dios sabe todo. Muchos con ellos pecan. No porque Ahí, sí, te demás nada. porque así se le Ahí está bien, hermano. no es que alguien le quitó el nombre. Está rico el calor. Ya vi la boleta. ¿Usted se lo dio? Cabecita la mía. Cabecita la mía. Ahora, Ya, bueno, hermano. ¿Dónde está la otra vez, pero se quedaron. Tú eres la arrestado y como me dejaron ahí cuando ese apartamento que nos van a traer, ya no fue la casa, la dejan para Nosotros ni retiro. Dos tablas. Para un cumpleaños yo iba a rentar uno de esos, pero de ahí se me ocurrió que mejor compraba un trampolín, pero estaba en $50 me costó. Y ahí lo tengo todavía, y mire ese trampolín y han dado duro. Ese trampolín del niño mío, él como